Sidd der prett alleguer? Et ass elo souwäit, eisen Eekelcamp geet un mat eisem Roby. Roby, du bass an top Form haut. Jo, ech sinn top. Huet och scho säin Energy Drink hei erageholl. Elo, du däerfs och den Energy Drink währenddeems net consomméieren, dat ass ganz wichteg. Also währenddeems däerfs de net drénken. Da giff ech mol mengen, da fuer mol duer an dann räiss dat mol op. Sees mer mol wéi dat richt. Et richt wéi normale Pâté. Gell, et richt net esou schlecht. Mir hu jo och eng Deluxe Pâté Versioun geholl, Ah esou, fir dass du wierklech hei et gutt wäers hunn. Jo, et schmaacht net grad immens gutt, mee d'Konsistenz ass zimmlech komesch. Ech wierklech keng Schlupp drénken. Nee, du däerfs näischt drénken, dat ass natierlech leider. De Geschmaach vum Reen, bah. Roby, wann et net, wann et net geet hei, kanns de hei. An domat, Roby, nach e klengen hei, nach e ganz e bësschen. Sou, kuck. An domat huet net gepackt! Gratulatioun dem Roby! Roby, voilà, wann ech gelift, du hues domatter gewonnen, gewënns d'Cornticketen plus dann och nach eis Morning Show XL Taass. Wéi fills de dech? Jo, elo besser. Elo ass alles fort, du däerfs nospullen an jo, villäicht muer ass et un iech. Gutt gemaach! Merci.